Jamie, go. Skate, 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 skate. Go, Arnold, go, go, go.
þessi leikur og svo næst. Þessi lóti. Þá er leikurinn búinn. Þá búið það.
sællinu. Ég sagði sællinu. Ég á vesturleiðinni, á háheiðinni, á 110, ég má ekki verða of sein. Það verður fagnaður mikilvægt ofnuna, flugurinn sjónuna, svo ég fór og pantaði borð fyrir inn. Ég frestaði stöðugt að fá mér starf, síðan síðinn þarf, þetta svolítið latur til vinnu en það er svo gott. Konum að fíla það mæta vel, að flestar að ég til, ég og verð og finnst það flott. Manstu ekki eftir mér, mikið lítur vel út baby, frábært hár. Manstu ekki eftir mér, hvað ertu búin
Thank
Fatti, fatti, go, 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 go. Bella, così. Passa, passa.
But we need to go quick because Almenningur starting in 15 minutes and Monica is just hungry. Finn.
the side window.